Hey, ¿qué pasa chicos? Hoy les traigo un video especial haciéndole review a este tecladazo que conseguí hace poco. Este es el Nisplum X87 de una compañía china que se especializa en clonar los famosos switches Topre. Primero con el unboxing, vemos que no es algo tan especial. Primero sacamos el teclado bello y precioso. Luego está el manual, que por cierto está todo en chino. Pero da igual porque nadie ve eso. Trae un cable y también trae springs para reemplazar de 45 gramos. Los que vienen instalados por default son de 35 grados, en el cual son mucho más ligeros y si tienes los dedos pesados, posiblemente lo aprietas constantemente sin querer. Y por último nos trae esta herramienta que nos ayuda a sacar las teclas y está hecho full de metal. El teclado es full plástico, lo cual está bien, porque plástico es bueno para llegar a esos tonos graves, pero tiene una placa de aluminio. Este teclado pesa alguito, pesa alrededor de 2 a 3 libras. Y sí, necesito meterle foam para que no se escuche tan hueco. Estas patas ajustables son lo peor de este teclado. Se sienten baratos y al momento de bajarlos se siente que se puede dañar en cualquier momento. La entrada USB está en todo el centro, con salidas en el centro y los laterales, muy práctico. El perfil de estas teclas son OM, digo yo que es lo más estándar que puedes encontrar. Las teclas son de muy buena calidad. La compañía dice que las letras están estampadas, pero claramente son double shots. Estos switches son de electroestática, pero ¿qué quiere decir esto?, se preguntan. Los switches de electroestática son una combinación de sonido silencioso de los teclados de membrana y lo fluido y táctil que pueden ser los teclados mecánicos. Pero espera, ¿tanto alboroto por un teclado de membrana? Pues sí, créeme, se siente muy bien para escribir y para gaming. Ey, pero eso sí, no son como los teclados baratos de membrana que si aprietas 3 teclas a la vez, se buguean. Y por último, el cable es un USB-C a un USB-A de muy buena calidad y bastante grueso. Ahora lo que todo el mundo estuvo esperando, ¿cómo suena este teclado? En conclusión, no es un teclado muy común y quizás no sea para todo el mundo, pero definitivamente es muy bueno y recomendaría que lo probaran por ustedes mismos. Y podría ser fácilmente un favorito para muchos. El precio es bastante alto para un teclado, pero si lo comparamos con otros teclados y en especial los Topres que pueden llegar a $300 el más económico, puede que valga la pena. Y bueno, así me despido yo y gracias por acompañarme en otro video más. Si te gustó, dale like, suscríbete y nos vemos para la próxima.